Ta duna bo hasta un sentido cierto momento di cu bo no tin poder cu di falta di respet cu ta tuma lugar awe. Manera ta conoci, den e caso aki nos tin e reunion aki cu a wordo yama ya caba for di 30 di januari, cu nos tin 7 luna ta wardando e reunion aki. Prome cu mi bay e reunion riba su mes, bo mira kico a tuma lugar awe den sala di parlamento, caminda cu dos minister, manera m'a bisa, mi ta bisa cu nomber y apellido awe, Gerlien Croes y Geoffrey Wever. Dos persona cu no a biba loke Aruba a biba prome cu Status Aparte. Dos minister hoben, dos minister cu no a sinti cu e comunidad aki a lucha pe durante mas di 50 aña. Ora e lucha a cuminsa den aña 43, 44. Caminda cu a pidi, a exigi, a sclama e tempo ey pa tin un separacion, pa tin un Status Aparte. Caminda cu awe bo ta wak un señor Mike Eman, sinta cu un cara, manera bisa na Hulandes, als een boer die kiespijn heeft, sinta eynan, paso e ta meimei di dos minister, cu si no sostene, paso esey ta e realidad awe, cu señor, si Mike Eman di AVP no sostene e ley aki di Rijkswet, cu Futuro ta e unico cu den eleccion a bisa den debate nan cu nan ta sostene, no lo tin gobierno si e ley aki di Rijkswet no pasa. Y esey ta e realidad cu tin awe. Un falta di respet, un bofta, awe, ora nos a cuminsa e reunion, un reunion cu a wordo pidi, manera m'a bisa, 7 luna pasa, kibrando tur reglamento di orde, paso un reglamento di orde ta cu 30 dia bo tin cu yama un reunion. Fraccion di PPA a pidi reunion aki, a wordo sosteni door di fraccion di MEP pa nos por a haya e reunion aki pidi pa administra. Y kico a sucede awe cu gobierno? Imagina, awe den sala di parlamento, na momento cu nos kier papia di procedura pa loke ta trata pa bo yega na un Rijkswet, ta yega, ta tira riba mesa awe den parlamento, bisa ata e Rijkswet aki, e Rijkswet a wordo entrega caba na Hulanda, na Den Haag, na gobierno Hulandes, un gobierno demisionario, un gobierno cu tin menos di 32 miembro di parlamento den Tweede Kamer cu ta sostene e gobierno cu tin na e momento aki, kiermen di 150 miembro cu tin den Tweede Kamer, 32 ta cu ta sosteniendo na e momento aki e gobierno y simplemente ta bypass henter parlamento di Aruba, ta bisa cu e discusion ta bay cuminsa, siendo cu henter e proceso cu nos ta pidiendo, cu nos di fraccion di PPA, a bay na sindicato nan, nos a bay na comerciante nan, nos a bay na instituto nan, scucha nan, papia cu nan. Caminda cu nos hunto ta sa kico e contenido ta pa loke ta trata Rijkswet, awe e bofta den cara di pueblo ta e forma cu ta yega, tira un Rijkswet riba mesa, na riba mesa den parlamento, anto bisa tene esaki ta esun cu a wordo entrega na Hulanda awe mainta den Koninkrijks su ministerraad.